Өзің жақтырған нәрселерді таңдап, Билайндан ұтыштуу интернет топтомдорун кошуп ал. Мирага дагы атенесине дагы барып, бардыгын айтам. Болгой. Чындыкты билишсин. Эмне турасын? Бар айт. Анан кийин кызымды дагы неберемди багыш үчүн чоңураак жумуш керек да. Бирдеме айтайын дедим. Айта бар. Сен чын эле сулуу аялсың. Жома, сага рахмат. Шеф, любой нерсеге старт ко. Арай чайыттай ачык күн тийип атат десе, сулуу кыз чыккандыр байбы көчөгө. Кутмандуу күнүңүз менен. Сиздин атаңыз мергенчи эмеспи а? Жок, мергенчи эмес. А мергенчи болбосо момундай текени каяктан таап алган дейм да. Бул сизге. Рахмат. Менде сунуш бар, сиз ал сунушту четке кага албайсыз. Эми бул ак тулпар менен шаар айланып келбейби, кандай карайсыз? Эми счетчик менен. Мейли. Жүрүңүз анда. Прошу. Сагындым го. Жома, тур. Тур дейм, Жома. Жома. Тур. Өзің айтпадың бұл ойготу көйдеп. Сон түшті бұзбағың мей? Таксистер менен карта ойноңын анаңын деле түш көрісің. Тур бас. Кимдеріңді ғырғы төрісің арғасы жақай. Сен Мира менен понттарын чешілді бей? Тур бас. Чечилди экен да. Кыдырбай кесесизби? Айт, эмне болду көчө? Иштеке деле болгон. Жакшы да э? Эч кимди ойготпойюн деп акырын кирдим. Диванга өзүм жатып алган окшойм да. Өзүң элеби? Кыдырбайке, мен кичине эле эс алып иштин. Эй, эй! Эй, коюп тур!
бауға. Қатыңдар! Әй, арақты вафли менен жақсы қойт етпейді. Қақтырбай ке, ұялы отым. Ұялмайлы ой, андай балы өлетті. Просто жоманы кетшіге іздегенің әлі жаман болды да. Нен іздеп отасың әме? Телефон! Жомаға чалам, қаяқта жүрек! Ертең чал, саатты қара чазыр, ей! Саат қанша олдыса бірден өтті! Ертең менен чалшы келе! Солыққанда чалшы! Ертең менен чалмайым, азыр чалам! Чалдым маны. Мен сені сақтап қалдым. Роман, ойке. Ой. Көчі қантып келіп тұрмын байке. Жака, біз әмін өкіліс чөшін адамдар емес біз қалан. Мен сен үшін. О, қыздыр байке! Әй, сен дөп ұлмасың ғой, әй! Дей үгі бас. Кетшіп қоймыз кішіне мас болып қалды. Әй, көріп отамын кішіне мас екен. Өтесің қарач? Кішіне әлі. Сен кімсің? Мен дос олам деді ғой. Рахмат саған, дос. Біз керек өл. Өтесің қарач? Біз. Мен алымды! Ақырын, әй, ақырын дейм. Тақыр ұйет болған тұрмайым. Сыңы ататпай кен. Әй, бас. Деге кухняға барып, дары сен башыңа қолады. Құшында сен бақты болсың, жақшы күндір алды да ай-ай-ай. Оу, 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 оу. Сценарийің қандай отады? Жазыл отады ақырын. Маған бүгін келеді. Ауа, білем. Қанша да келеткен? 6:30-да. Жақшы. Әділет маған кішінен жардан беріп қойшы. Тақыр жетшіп етім мен. Мек, қыздардан сұрайшы, пожалуйста. Диана жұмышта. Жақ осы кеше кеденген башы ұр отыр. Мен да бұш ойтым просто. Білем мен сені. Үйдегі жұмыштардан қачып атасың да. Көрдім ғой сценарийіңді.
Бир жумада араң үч эле сөз жазып турсуң го. Мика, баштавачы, пожалуйста. Чачы бар, мистер Проппер бар. Мистер Проппер веселей, дома чисто, два раза быстрее. Эмнеге жардам берем? Жоо, рахмат ата, барын өзүмдө кылып койдум. Мейли ата. Сенин соцтармактарын сенин тандоң. Чексиз YouTube-ту кошуп ал. Же чексиз WhatsApp-ты. Балким TikTok-о 50 гигабайт. Же Instagram-га 60 гигабайт. Өзүң жактырган нерселерди тандап, Билайн-дан утуштуу интернет топтомдорун кошуп ал. Алло, бай? Алло. Бары жакшы эле? Сен жумуштасыңбы? Оодан кийин сүйлөшөсө? А. Мен жөн эле чалаткам. Сен шефиңе барын айттыңбы? Оо, айттым. Молодец. Жакшы жаңылык экен. Эми кааласаң мени жумушка жеткизсең болот. Макуласы келем, ошондо сүйлөшөбүз, даярдап тур. Так. Урматтуу коллегаларым, мен сиздерге бүгүн өтө кубаныч менен жаңы ресторандын ачылышын тартуулайм. Ошондуктан жаңы ресторандын жаңы шеф-повар менен тааныштырайын. Ал деген не только шеф-повар, ал деген менин балам болот. Анда эмесе Абай, шеф-повар. Жок, бул тууганчылык үчүн эмес, билесиңер. Анткени бул талантливый повар, өзүнүн эмгеги менен көп жолу далилдеди. Рахмат. Анын үстүнө буюрса, менин сүйүктүү кызым менен жакында экөө баш кошушат. Рахмат. Рахмат, каалоо тилектерге, коллегалар. Анда бул бокалдарды бошотуп коюп иштейли. Молодец. Шеф-повар деген ушундай болуш керек. А шеф, сиздер да кыздарыңыз чыгып келе. Күйөө бала болоюн. А шеф, а ошондочу, жаңы ресторан су-шефи ким болот? Сен көп сүйлөбөсөң, сен болосуң. Анда работаем. Работаем. Иштейли кеттик. Шеф, жарым саатка бир жака барып келишкек болот. Абайчик, хоть бир саатка бир жака барып келсем болот. Бир гана сүйгөнүмө менден салам айтып кой, э? Макул. Не спать. Сама с мадемуазел. О, тебя не узнать, ко? Мен күнүгө ушундай болом. Көзүңөрдү көндүрүп ал, э? Шеф өзүндө? Өзүндө кирет. Все. Шеф, урзаппы? Ага, жама, кет. Омай. Шикарный костюм. Рахмат. Тиги жоманын спортивный костюмун чечип, анан жома Арманинин костюмуна өттүм. Жома, келе отурсаң. Эме, сага жумуштар көп. Мен партия менен шайлоого баратам. Анча-мынча бүтө турган жумуштардын баарын сен бүтүрүшүң керек болуп турго. Биз любой жака стартпыз да, старт. Кечеги менин выручать эткен жумуштарымды көрүп туруптун. Аябай шустрый экенсиң, мен жардамчым болосуң сен.
Поздравляю. Чарлан. Да. Рұқсат па? А. Кір, кір. Как раз. Жоманы біздің жұмыстарымен таныстырып қой, бұл мен жәрдемшім болады. Звездный жәрдемшіңіз болады тұр ғой. Неге? Звездный. Гүрелексіз бе? Шеф. Гүрелеге ұқсайсыз. Гарайсы. Детский площадкада отасығарына, садикте отасығар, мұның бар деген айсбергтің шоқысы. Айсбергтің алдында анында чоң мәселелер жатпайбыз. Шул видео. Социалдық тармақтарда аябай популярды болды. Инстаграмда 100 мыңға жақын просмотр болды. Еще 4 мыңға жақын комментарий бар. Жаңалықтарда жүреді шеф. Анан. Білмеймін да. Мұның хайпын өз үске қолдың ғой бұл? Мысалы. Короче. Жомаға. Социалдық тармақтардан барақшаларды ашамыз. Бұл өзінің граждандық позициясын атқарады, сөйлейді. Біз бұға текстерді жазып беріп тұрамыз, фотосессияларды қыламыз, пиарларды жазайыз. Бұл біздің маркетингке жақсы болады ғой, шеф. Мен химия сабағын отырамыз пиар. Ештеңе түсінген жоқпын. Химия. Сөйтсем бөлі ғой. Шеф, мұны қарапайым елдің үйіне қатар қолдану ғой. Пайдасы тиіп өсе зиян деле тиіп. Маға жақты. Баштай берсең болады. Все. Тұршы еді. Ертең фотосессия қыла ғой. Мо костюміңге кел. Етегін қысқарып қойшы. Ан. Жаман-жаман киімдерің ала ғой. Түсіндің ғой? Понял, что ничего не понял, или? Түсінбейлі ғой, чай. Сен еш нәрсе қылмайды ғой, ертең барын өзіңіз қалып киім келші. Все, шеф. Қой тұр, қой тұр. Егер де интернет топтамың түгініп қалса, анда Билайндан чексіз YouTube қызматын болғаны 100 сомға қошып, видеоны чектеусіз, тынымсыз көрсең болады. Жаным. Жашомдың негізі. Ой, жаным. Апрельдің сегізі. Романтиканың бәрін бұзып салдың. Мен романтиканы мен наур төрші топпаймын. Не олды? Пейлім не оқылған әліне? Бүреде тоқты ойды қой. Азыр. Маға тоқты айты. Қақат. It's not my fault. I ain't saying that I took away your dreams. Drowning myself. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Жардам беріп қойсыз ба? Сізде сұлу қызға қандай жардам беріп қойсыз?
Гелем, как кангаля, жардан беріп қоңызшы, қалғанын өзім қалам. Конечно, қызым. Все будет сделано. Только, гелем, чапкышты таппай қойдым үйден. Тақтаймын әлі қағып салам мен азыранды. Ол бейтті. Неге ол бейтті? Ездер қалып қалады. Мен қошынан әліне сұрап келейін. А, жоқ, мен өзім әлі сұраймын. Сен ішіңді қыла бір. Қошына? А, сіз бе қошына, қандайсыз? Жақсы. Сізді көрген андан да жақсы болып кетті. Мен жан аябай қарадыңыз ғо? Жоқ. А, мен тіге төсектерді келініме жайышып, кішіне жардан бері өлі қойғым. А, сіземді мен аңды отатты ойладыңыз. Жоқ. Төсектердің жарым мен территориямда да барын көрдім. Сіз жақшы қайната тұрғайсып. Емі, келініме жардан бері отқан бая. Бекер жатқанша бекер істе дейді қо? Тура. Как раз мен дағы үй жинайын деп отқам. Жөн жатқанда пайда жоқ. Мен неге келдім біле бе? А, баса, тіге гілем чапқычыңызды сұрап келдім біле, болса беріп тұрасыз ба? Ие, азыр, үйден қарап көрейін. Алдығы сілердің гілемдерділі қошу көйіп салайын келе. Жоғай, жөнлі қойыңыз, өзім біле чавал. Ойым, чаң болып жүресіп сіз. Мен аны топтом әлі қаға салам. Аз тігіндейінен барайын, а? Мейлен да. Татымы тонын балын аселдейін. Сүйемін балким алыс сезілбейін. Чамғыз, номерсіз алсақ бұл? Мен кін алсаңыз бұл. Сауымын. Жеттер, әмі прикуритет бір қосынар өй? Жан, отыр өрі сән, ә? Отыр өрі, болды. Әмет, жардан бір. Эвакуатор өлі шықырасы қа? Әмет бір бейзің өрі. Жоқ. Кеттік. Қаттардың барын жүйістіралы қызым. Ой, қалжақта бары бар. Керектілерін үл алғыла. Леон. Обувь, с которой не расстаться. Рахмат сыға. Еш нәрсеміз, обращайтесь. Қарасам, жаңа қалалдар ғой. Ауайлап шық. Пока. Мира. Ола, бай. Мен ойландым, атынеңе бардығын айтшы керек. Мен азыр кішіне бұшу айттым әлі ме? Біраздың енші ғайын. Мира. Саған мау көйнік айвай соң жарашты қазым. Мен де жарш кезімде ұшындай көйнік кемді қиялданды мәлі. Бірі қатанды білесіңді. Ұшын үшін ал ішке ашқыпай қалған. Сату аздыр менің қызым ұшындай соң көйнік кейіп тұрады. Мен сен үшін айвай қуаныштамын қызым.
Сен менің қаталарымды қайталабай, бақытылы олшыңды қалайым. Таптан қуаныштамын, қызым. Кетір қойчу. Саған жардан бері албай атам. Башым ауырады төлі. Ой, жоғай. Қыжават болу ойлы ғой. Бары жақшы. Сот жақшы өтіп кетсе болады ле? Айтпа. Страховка кетірсе ле. Бары жүрғап, үйге кетмегілік. Өрт біздің айыстан шыққан болса жүр. Түнелі жоман күнеліп қалса жүр. Ондам не оғыды? Өзі жетсін. Ишіне жоқ. Дей, қабар бар бұл жомадан? Білмей. Білгімді елбеді. Сен ше? Не қойын отасың әме? Мен... Ақчы түгінді. Қыздарға ақчы түліш керек болчы. Аренданы көтіріп салды. Бизнес жоқ. Кредит келді, түліш керек. Бар үст-үстіні. А, Диана чи? Диананы білбе. Мен квартира осы ұшып кетем. Неге үст-үстіне сұрватқаның үшін отам ека? Ой, қойынды пе, Джака. Бар ұз жақшылы жашотпайлы ол. Тим болу маң білі қаршы ұқпайды шығар. Рахмат, Мека. А вот, кстати, билеты на авиасейлс через 2 недели. Может, забронировать? А может, и не надо, а? Анарочка, солнышко. Ну, может, я все-таки пока что сниму жилье отдельно. Ну, как-то неудобно. Там все-таки твоя семья, я для них совсем чужой человек. Да ничего подобного, дорогой. Ты для них, как и для меня, совсем не чужой. Там большой дом, все поместимся. Тем более, я давно хотела вас познакомить. Алло, кызым. Эшик тачып койор весь мой, мы уже подъезжаем. Үйді кім бар? Мам! Ай! Қандай сіз? Қандай жүресің алтыным десе? Қашы. Мен жоқ үйді өттіме жоқ сұвар ба? Жоқ. Абы можете сұм кезде сізді айтпеси ба? Үйді қонақтар бар ба? Ой, Анара жеке, келіп қалдыңыз ба? Қандай сіз? Жақы. Ой, жақсыңыр, ой, қандай сізде? Жақшы. Мам, пажардан кейін әзір ұбақты ол біздіктіне жашып атады. Бірок соттың чечімі шыққаннан кейін шық кетшеді. Емне олғын сот? Жүріңіз, келіңіз, әз барын айтып бересің. Жоқ, оба айтып бересің, бірок қаға чейіндағы мен айтайын дегім. Астелі біздің үй бүлі айвай чоңын кеткен тұрбай ғой? Тағы папалың ене бар? Владимир Анатольевич, заходите. Здравствуйте. Здравствуйте. Бұл...
менің жігітім. А? Қандай? Не қандай, Володя. Құсынайын тұнаққа, қалай тілдешіп қайра. Дайы тұра туғанға, қолсыңғанға дайыма. Қайсы жердің кірсең да, жердешпес автоматта. Құшынайын тұнаққа, бізде бір ой Қырғызстанда. Тұрғыны бұл үйдің болы қандай деп ақ жолда. Үзі түле болса бұл ремонт өте бұл жолма. Чүн жүректен толды жөліп бара қалып жардамға. Тәне жесен дейбай ке аларма. Бүгінші бір өлкәдей тайынып көлі көмней. Батарекасы жылуы деп бөлішін бөл көмней. Батыр бұл районды региондыр, чоғылы бешке бір легиондай. Ақын өті оңдыр үште сәкін мұқтыйым бізге жаңалген дом комдыр. Оның фонда ачып ачқа шынды штаб көш өтші көтіріп орын өтір. Шабанан осты езіп алған доғы кипап үйді ақсы көмәліп сарым айда шабап дұр. Ойман дуларын дымаққа бағы үйіп бекутасақ. Батасын беріп дұрға отырғызып бұл жаманы сыйлығын бақ.